Ахэм ятамыгъэ нафэ, сымышӏахэу пшӏагъэ. ӏапэр шӏагъоу ошӏы, ар араушъэфы. Ахэм шӏу къышъуахы, шӏуфэс сэлам фабэ. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Къуталъ. Гъэшӏэгъонба, зэкӏэми ӏоф ашӏэ. Мо ащыщ горэ къутэгъагъэмэ? Тхьамафэ хъугъэшъ, зи къутэрэп. Умыгумэкӏ, пкъыгъохэр ренэу тыди щэкъутэх. Сыда адэ мы унэм итхэр зыкӏэмыкъутэхэрэр? Сыда пӏомэ тэ ахэмэ язытет тылъэплъэ. Хьау, нан. ӏофшӏэн щымыӏэмэ зэщыгъо. Нэмыкӏ чӏыпӏэ кощыжьыгъэн фае. Фиксикым еджэгъур ыухы зыхъукӏэ, ӏоф зыщишӏэщт чӏыпӏэр къыхехы. Зыр заводым ӏоф щишӏэнэу макӏо, зыр къухьэм, зыр театрэм, зыр сымэджэщым. Фиксикхэр тыдэкӏи ящыкӏагъ. Унагъо зиӏэ фиксикхэу сабыйхэр зиӏэхэм нахь чӏыпӏэ рэхьатхэр къыхахых. Ахэм анахьэу къыхахыхэрэр цӏыф псэупӏэхэр ары. Мыщ заводым елъытыгъэмэ щыбырсырэп, ау ӏофшӏэнэу илъыр бэ дэд. Телевизорхэм ыкӏи компьютерхэм, сэпэ-шыпхэм ыкӏи телефонхэм, утхэм ыкӏи гыкӏалъэхэм уалъыплъэн фай. Ыкӏи фиксикхэр лъэшэу егугъух. Ахэмэ яӏофшӏэн гугъатхъэ хагъуатэ. Чӏыпӏэу зыдэщыӏэхэм ӏофшӏэныр щымакӏэ зыхъукӏэ, фиксикхэр нэмыкӏ чӏыпӏэ мэкощых, нахь зыщящыкӏэгъэнхэ ашӏошӏырэм. Ноль цӏыкӏу, зэхэпхыгъа? Сэ, сэ, зыми сыкощынэу сыфаеп. Татус, уисабыйхэм ягупшысэба. Мыщ еджапӏи дэт, яныбджэгъухэри дэсых. Ащ фэдэ ныбджэгъухэр ящыкӏагъэхэп. Тыдэ щызэхэпхыгъ ащ фэдэ фиксикыжъыемэ цӏыфым исабый агъэныбджэгъоу? Икъугъ. Пчыхьэ нэс зи зымыкъутэкӏэ, унэр зэблэтэхъу. Ар сыдэущтэу Димэ Къудимэ янэжъ дэжь къызикӏыжькӏэ, тэ мыщ тимысыжьынэуи? Зэ згъэбыяу. Ащ нахьыбэрэ ар слъэгъужьыщтэп, ара? Ноль цӏыкӏу, сыгу къэкӏыгъэр ошӏа? Сыд? Пчыхьэ нэс зыгорэ зыкъутэкӏэ, тыкощыжьыщтэп. Адэ зимыкъутэкӏэ? Къутэщт. Ащ тыфэгъэзагъ. Симэ цӏыкӏу, сыдэу угужъ дэд. Адэ сыдэущтэу ткъутэщта? Къуталъэмкӏэ ткъутэщт. Къуталъэр ӏэмэ-псымэ къызэрыкӏо дэд. Ар гъучӏ бэщ онтэгъу, ащ ыцыпэхэр упэпцӏыгъэ е зэгоупкӏыгъэ. Къуталъэр асфальтымрэ мылымрэ пкъутэнымкӏэ ӏэпыӏэгъушӏу. Ар бэмбым фэдэу агъэфедэ, такъыр къычӏатхъын е мыжъор агъэкощын фае зыхъукӏэ. Къуталъэ цыпэ зэгоупкӏыгъэмкӏэ гъучӏ гъунэхэр къыхэптхъынкӏэ ӏэрыфэгъу. Кӏэкӏэу къэпӏон хъумэ, къуталъэм зэкӏэ егъэлъалъэ. Адэ тэ къуталъэ тиӏа? Тэ ӏэпыӏэгъулъэ тиӏ. Ащ узфаер зэкӏэ дэлъ. Лъэпӏэ дэд. Прибори, механизми, ӏофшӏэныр тэ къытфахь. Техникэу къутагъэм лъыплъэныр боу тикӏас. Щэджагъом е чэщныкъом тэ ахэм тафэсакъ. Елбэты ӏэпыӏэгъур тэ мыхэмкӏэ тысакъ. Умычъый, тырыщ, осыжь ар шӏыжь. ӏофшӏэныр щыӏ, тырыщ, тэ мыщ тыщыӏ. Умычъый, тырыщ, осыжь ар шӏыжь. ӏофшӏэныр щыӏ, тырыщ, тэ мыщ тыщыӏ, тырыщ. Сэрмэ джы хъущтба? Ноль цӏыкӏу. Ноль цӏыкӏу, сыд пшӏэрэр? Остыгъэр скъутэнэу сыфай. Ищыкӏагъэп. Сыда? Апэрэмкӏэ, ежь-ежьэу къутагъэм фэдэу къэлъэгъон фай. Къызгурыӏуагъ. Ятӏонэрэмкӏэ пкъутэн фае, итӏанэ пшӏыжьышъунэу. Мыщ зыгорэ пшӏыжьынэу щыӏа? Хьаури къысшӏошӏыгъа? Тат, тэ мыщ къыщыдгъотыгъ. Телевизорым ӏоф ышӏэрэп. Шъыпкъэ дэдэмкӏи? Ары, иӏорышӏапӏэ кнопкэр епкӏы. Уишъыпкъа? Сишъыпкъ. Итӏани сыхьатыр кӏорэп. Ыхьы, нан, щыӏэныгъэр зыпкъ къеуцожьы. Тшӏыжьыщтха? Адэ сэӏо, тэ тыфиксикыжъыеба? ӏофшӏэныр Фиксикыжъый. кӏуачӏэ хэлъ, ӏофшӏэныр тыпсэм фэд. Ащ тэ тырихьыжьагъэшъ, ӏофынчъэр боу зэщыгъ. Куоу пкъыгъо кӏоцӏыр зэпачъэрэм тэ фэд. Мэфэ жъоркъ дэд непэ. Зыгорэм зэкӏэри ышӏэзэ ыкъутагъэм фэд. Ежьрыжьэу къутагъэ. Ахэр ежь-ежьрэу. Ары, мы псэупӏэм ӏофшӏэныр из. Зыми тыкощыщтэп. Мыщ сэ зэкӏэри сыгу рехьы. Сэри ары. Сэри мыщ зэкӏэри сыгу рехьы. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф.